an lína lum tásúlagum tá Nóirín chuna sa tá tú an Nóirín bhfuil tú go maith. Tá mé go maith go. Ionta fáilteót an chlár, fáilteót go níor FM, agus tá an bhilóg sin os macór an Gaelgoer, tá sé Harbheith das, tá sé snásta, agus tá sí vidirlín, agus tá béla Héamháin, agus an Gaelgoer an taobhile, tá sé go bra. So cá tar siúil leis an Gaelgoer, cá tá faoi Well, app commerceáide is é Gaelgoer, agus an aim atá gin Antaine ná dtíine a spreaga chun Gaeilge a labhairt, is cum céin le béal atá chu sa Gaeilge, má tá beagáí na cá nó Gaeilge líofa, tá míad ag spreaga na dtíine chun Gaeilge a labhairt. Tá míad ag úsáid an technoliacht tríd an app seo, agus Gaelgoer Antaine atá ar an app. Seo an bhríon fethe sa héin má tá sa gin, agus tá an technoliacht an hábhachtach inis go háirithe das na dtíine óga, agus tá taide agus survey déanta a gin faoin Gaeilge agus faoin app. Agus tá is a gin ón taide sin gur bíd na dtíine ó a hochtíag go dtí timpeall tuchas a chuig is mó a bhfuil simachá san app seo. Agus an písa eile ólas ólas atá gin ón survey ná go bhfuil trí rudaí go háirithe ag teastáil ag na dtíine óga sin ar an app Gaelgoer. An céad ceann ná ólas faoi imeachtaí atá arsúil in Gaeilge. So beag sé sin ar an app agus tá míad ag spreaga daoine atá ag agrú imeachtaí in Gaeilge iad a chur ar an app nuair a bheadh sé seolta a gcuin ag deire na mísa seo. An dara rábadí ag teastáil os na dtíine a líonaisteach an survey ná go mbeadh ólas ón app faoi ibrithe atá i siopí, café, tethetáin agus mar sin de, agus tá míad ag spreaga daoine a bhfuil beagáí in Gaeilge nó Gaeilge líofa acu clárú ar an app onas go méid siad ar an mappa agus beag is ag daoine cáhfuil na daoine ins na siopí agus na café agus mar sin de bhfuil Gaeilge acu agus an tríúrád Antaine a bheith ar an app agus a bhí ag teastáil os na daoine ná agus tugam mar láb sús ar an app. So an rud atá sin ná go gcuirfh an app ar an ólas tú go bhfuil duine eile i do gcuideachtain nó timpealart atá an app a bhfuil Gaeilge acu agus a bheith simachá bheith labhairt leat as Gaeilge. Agus tuigh teachtracht ar de app agus is féidir leat an sin teachtracht a chur chuig an duine sin agus a rá tá mé an taobh eile den shráid in san café seo ar bhá leat cupán café a bheith a gut lumsa. So sin iad na trí rudí atá ar an app seo Gaelgoer. No well is bralam an tríú ceann ach go hára mar bíon daoine i d counting an istit bíon daoine le Gaeilge agus so now an tainwood caithigh an app a bheith ag an bhirt nó cibé so chun é caithigh siad íslódá bhfuil sé sé an asca níl. Tá agus beag sé ar an App Store, Google App Store, beag siad ar an App Stores go léir. So seachtain an fetheú lá ní lis a gin fós cén lá sa teachtain ach an seachtain sin beag an app seo séir in asca Gaelgoer Antaine atá ar agus beag sé ar an App Store séir in asca. So tá is féidir leis na daoine cadú tú Íslódáil. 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 Tógad, agus stairn tú an seo an céad app commerceáide atá an sa Gaeilge. Well sin smín a bhanahá ar fad. So deir na mísa bhfuil seola ifigúilnú just cad é an cormac méid tú ar na man commerceáide leis an seola nó bhfuil is at leis na srín agus gac. Well tá míad ar na man sosiálta Gaelgoer. So tá míad ar Instagram go háirithe
agus téan posta sús ar Instagram gach lá nó fián beag nó rud mar sin so féiltí ar Instagram Gaelgoer agus tá an ólas faoin app ar fáil ar Instagram. Se. Okay, sin an ordán mar a dúrfa on Instagram. Right, well listen, we should sin hard of us samul. Is bralam mar kuncap, yeah, tasula go naro go gal leis an rud. Well, Antaine, ka me rud awan tasula go naro like I roi leis an app shaw. Yeah. Ma clarion na dina. Yeah. Sin an rod is tati. Nadina taig agru imak basúlis an madin cafe, nu shoelod, nu imak winning no drama, nu scanan. Yeah, agus tarwain mati. Agus Nadina a will go get caught. It's na shoppi, agus na cafe, agus marshin de clarig an app. Nuair a bheith sé go agus tucaigh an siopa sin suas ar an app agus beg is ag daine go bhfuil duine sa siopa sin nó sa café sin a bhfuil gailge cá agus atá sásta gailge a labhairt leat. So, yeah. Agus tá si down tá na gom hain ar a leid gá café. We lis at an ceann amach a teolach an café ein scéil agus tá café I baile farmid freisin dar bhanam café glic agus tá gailge ag na freistal agus gach rud agus níl a lá daoine ar an ólas so beg an leis an app seo tá ein scéil tá fián beag ar Instagram a going ó ein scéil the an Don an Dan an Banistore sa café sin agus yen si fián beag doing I an chatin agus tá sé ar Instagram a going inis. Tá na cafés ann, tá na shoppi ann, so clarigi ar an app. Anhá ar fad. Well, gur míle mágad an Nóirín gur mágad as sin. Agus gur mágad. Agus gunnarí go gal leis an fion. Gur míle mágad Antaine. Okay. Slán Well, sin swinine bhana mar tána gail mar a dúirt mé ar fud na háite, but níl an ceangal nó an nasc nó an cumarsáid, but inis leis an app beg.